Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita mau berobat ya, mau ke dokter. Mas Yusuf sakit batuk. Oke teman-teman, ikuti terus video kali ini ya. Jangan
sampai ya teman-teman. Ini merupakan klinik Mitra Wisata Pak Yono. Nah, masih di sini lagi ngantri sama umanya. Semoga lekas sembuh. Ini Mas Yusuf udah selesai diperiksa ya. Ini mau menebus obatnya di apotek. Kita sudah selesai ya, selesai obat dari klinik Mitra Wisata. Ini pulang. Kita sudah sampai di jembatan Tembulu. Ini sedang kita sudah sampai ya, sampai rumah lagi ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu perjumpaan kita di kesempatan video kali ini ya. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.